ní mis le mé agus mé mu a ggó agus an déine stúciúta agus tarlíonn sé agus fulam sé agus tú gan bheith ggó just an mu agus daoine hartar chéile agus lábh agus a nó go hairithe na cáilí saoú brim sa héin ag gáil sí bheith na chian agus arcan túmhaoine agus bíon daoine yoga ar chuil an cáil sé ag fógus a nó máim sa héin mé compra faoi agus just is fearla me. Ní eiste mé nar tá me stúciúta agus Virginia an mu i comíthe ach cai mé rá nuair tá tusa na hí agus daoine an just ag póga heart natch just ní ceapan leis agus just faoi seomra. Ní me sin an póg bogáil ach nervhín muid ag an ihe gléiste an teachn secáte tháinig mé bithil agus ceann ag póg a rihan turas ar an was agus bhí muid costal le cringe agus níl go agus faoi seomra sin ag an dearna le cenní sé lihíonn. Tá an gur chun sé daoine nar bíon daoine ag fógáil mar hapla so ar an bháiste má hén daoine bhí comfortach ach mé me sé just ag siúil lá amach na straidena just ag dá struch lá snéil sin mór an chuirteachna in ar just in tá go héanaar sin siad th fóris. Nuair fecinn tú daoine ag an mí a sréid ag pógu agus mar sin just síle nach daine an rud céarna just faoi siomra ach tá níl sam faoi códampar tá leis an éan rá ar bheith cáilín agam ní deanting sin ach níl so